15 Jirania BJP ni candidate Abhijit Debbarma ni nogo Tipra Mothani adongrok choba rwkha hwnwi kok sulsamung kasamani kokno phirokmung rwkha Tipra Mothani adongrok. Aswkle patimungno twi Tipra Mothani khoroksa adong sakha, bazar hati khlainani phaimani jorao achomsa 15 Jirania ni candidate Abhijit Debbarma ni nokni khoroknwi khoroktham borok ongkhorwi phaikha latha tobowi. Aboni yagulo borokni bodolni bororokno sinijak hwnwi mana khlaimani yagulo nogo kiphilwi phaikha hwnwi. Thanai 17 tarigo, tabuk chini oro Kola Bagano, public school ganao kaisa gotna wngwi thangmani. Abo Jirania Kholani, 15 Jirania Kholani, BJP party ni Abhijit Debbarma ni nogo je gotna wngmani abo chini oroni, tabuk Mandai Pulinpur ni Jiten Debbarma no kok silchamani totally ekdom tatal abo bo samani abo, tabo Abhijit Debbarma ni bihik je samani abo, bo sao bini oro thangwi nai Jiten Debbarma tabuk wngkha boroi tola bachawi nai, eko it rok khida rwkha, dagiwi attack khlai rwkha hinwi nai, bo sao 3ta o hinwi nai, abo totally tatal. Chwng 3ta somoyo chwng chini yang mato pura pai phai nai bo ayang Kolanpur dige rok thang guri phai se bo 2:30 2:45 rok sok bai na o jaga o. Phai nai chwng o jaga se enjoy khlai lai tongkho, mwsalai tongkho, chwng aboni proof bo rwi mano, bo abo sao 3ta ni simi thangwi nai bongno rw attack khlai hinwi nai, hingkhe abo totally tatal, bong nogo je tabuk o bum rok khitari o, satta bum khitar kha boni samani abo totally tatal, bo je samani allegation rwmani kwbangma chwng muitu se khlai narwk bai maliya. Chwng khatao simana sio, silai bo kok kha bo, hingkhe bongni san chwrai rok sako nangkhe bo marble bai kok kha bo, walari bai hinwi sao. O marble bai je kok kha hinwi sao, marble boino oro thumsa khe nugo bini video o. O marble bo buphuru thumwi tongkha, jodi no borok marble kokmani hinkhe, hinkhe urijak se wngkha bo, borok no sunu glak kha, mas man glak kha bo. Sabo thumwi abo wngbo khe thumsa khe tonwi rwkha a marble no. Hinkhe bo je sao Jiten Debbarma thangwi attack khlai rio hinwi nai. Jiten aroni pai phai nai tukui musui 4ta rogo wngkha na, 4ta rogo bo nogo phaiwi mai tukui mai chanani hinwi nai bo sawi tabuk, bini bachwi tongo, bo sai khna rwno abo totally bo tatal abo samani bini bachwi kaham khe sai khna rwno, abo khe bini nokni bachwi no, Abhijit ni asol bini bachwi bo, bo sai khna rwno, bini khuk twi kisa khanai nai di. Ang Abhijit ni bini bachwi no, hingkhe Jiten khana ang bai na sa, Jiten ni bihik rok sao, kaki ang saichung pailai, ano oro mamui song pai di kisa hinwi. Ang bini oro mamui song tongo, je somoi bong aro gothona wngo hwnphuru khe, bo sai si maya Jiten nogo se. Kaki wngkha mosideng kisa deng di, ang bubagra bai malainani, ang mai kisa chai thanani hinwi, ang mosideng dengwi se bono mai khurui rwo Jiten nogo se aphuru bini obo kok pura paji, pura tatal, ani buphang phano wngthu amtwi tatal miliya bini kok. Hwnkhe aro je saka je abo khe belai tatal nwng soi soi no oro no tong na bla adino tei. Ang oro no tongo, ang 10-15 din swkang no bong oro mang se hor bai sal bai oro no songo oro no chao. Ang bo nogo saichung tongma ba kaki nwng nogo saichung hinkhe oro no mamung rok song di oro no tong di ang bo saichung paile hinwi tabuk Jiten ni bihik rok sao. Hwnkhe adino bo ang se bono mosideng dengwi mai khurui rwo. Je bong oro gothona khlaio, gothona wngo hwnphuru chwng sai se maya. Buphuru time rok wngna bo gothona? Time rok aphuru 4ta rok wngna. 4ta rok. Aphuru khe oro no kho Jiten no? Oro no. Jiten bo nogo no, ang bo nogo no, ang se mosideng dengwi tongo. Hwnkhe mosideng dengwi mai khurui rwo bono. Hwnkhe dukhu mannai rok bo tongo. Adino a jaga o thangwi nai am hai wnglaikhe borok ayang thangwi puila, baksa tongo borok ulo phainai rok, borok koyekta gari tongo. Borok kiphilwi phaikha. Kiphilwi phaiphuru borok aron theke mwsai phainani hinwi koyekta gari borok tongo. Borok phaiphuru hwnkha hwnkhe no borok aron theke hador khitarjakha bo sakani theke. Chwng khwnalaikha, tai chwng miya bo nukha, miyani je social media o chwng chini 15 Jirania Kholani je candidate, bini bihik je news o rwmani chwng jotono nukbaikha. Oro je bo kok samani, abo jotono tatal. Tamoni bagwi hinbale je candidate BJP, bini khuktwi bo chwng kwbangma tatal kok khwnai phaikha. Tini oro bo sao chini 16 Mandai Pulingpurni candidate Jiten, bo thangwi bwskango bachaui se je attack khlai rwo hwnwi samani. Abo pura fajil, abo hai tei fajil kok bongni thani sajaknai tei kwchwk kwrwi kheno bong kok. Fajil saui borok, tamoni bagwi fajil sa hwnmale borok hari thangmani, o harimani bagwi borok kwbangma plan khaijak khaikha borok. O gotna wngnani swkang bongni nok kinar twi khe Radha Das ni chini Da Robi, bo yang sal brum brum no yang Kola Bagan bazaro phaio, sari kwlai kha khe. Bo wngkha khoroksa wak rok phalo, wak bwsa rok phalo. Hwnkhe bono attack khlaina naikha, bongno oro thaising khnakha chwng, 200-250 jon hai borok. Swkang baireno borok plan khai bong nogo tonwi rwphaijak. Hwnkhe gotna khai naikha, bono buna naikha. Phiya borok khoroksa khoroknwi sinimani bisingo bo yokkha. Bo tabuk oro sok pailiya. Bo miya rogo sai khna rwkha chwngno. Obo hai khe bujakna naikha. Hwnkhe oboni yagulo khe bo bujakna paimani loge logino, swrapsani yagulo kheno chwng thaising khna laikha gari rok bokhok laimani. Gari rok bokhok rohorkha. Dol kwbangma kuthum lai. Hwnkhe kharwi yogwi phailaikha je gari bokhokjaknai rok. Oboni yagulo jotono chiri khoklaikha, wngkulaikha khe parani borok bo thanglaikha. Eko chwrai rok oro thangwino borok tini mokol rok roboni phaikha, mokol rok patwi patwi. Mokol rogo nangkha belai se wngkonglaikha mo. Hwnkhe oro sapiuka bo tamo bum satta rwkha hinwi je allegation rwmani. Hwnkhe bum ta abo kisani o wngkha hojagiri rogo baji sokmani ya bwle bo. Perkha aswk baino paikha, bum kaisa kwlaikha khe bo, bongni nok rok bahai wngkha mo, phiya ba bong nok rok mung sangya kho. Kisa misa glass rok abo phatikha, kisa misa hadolo khitarjak nukha, phiya ba bo khoroksa phano chini yangni borok thangwi ba Tipra Mothani thangwi khoroksa phano abo khlaimani kwrwi, tamoni bagwi hwnkhe thaising chwng khnakha, bini bisingtwi chwng khnakha, bo sakha tamo, ani borok rokno ang charwi kharwi thamugwi tongo, ta wnglai thung, ta walai lai thung hwnwi. Bo tamno sana nai tongkha ro? Nichoi bini oro je nogo borok tongnai rok, bo je tubui tongmani o borok rokno hoito bini janala borok sak kiching sakno wngkolaiwi wngkoi phunukha chwngno, phunukha na media ni bwskango marble rok rungjak nugo chwng, marble le boron le bo rungkha ba, kogwi se rohor rwkha marble, o marble le bahai buthupjak khe tongnai ba. Borokno marble kogo, iko dukhu manjak se proof se tongo oro. Marble kongmani mari, pathor rok bai kongmani, iko borok abo it rok. It thangnai di bongni nogo it kwbangma rungjak tongo. Saka rogo chwng miya video clip nukha. It kwbangma rungjak tongo. O it rokno borok rungwi phunugwi yango dusarop khai rw. Hwnkhe obo khe belai kheno fajil kok, belai kheno tatal, borok tei kunu kok sajaknai kwrwi. Tatal sara bong thani mungsa kok kwrwi. Silai kok hwnwi sao, boroni silai borok kokha. Otra elaka gana o borok kwbangma tongo. Bini nok gana bini bwtasong bo tongo. Khoroksa bini silaini khorang bo khwnanai kwrwi, bumni khorang bo khwnanai kwrwi. Bo khe borok nasik tatal kok sakha ba. Borok silai nangkha. Silai guli kogwi se tongkha khe borok khoroksa khoroksa nangkha mo, buko borok nangkha. Manwi ya nangkha mo, borok nangkha, walo nangkha mo phunuk di. Phiya borok fajil kok sanani sara bong tei kunu kok kwrwi. Bum koka hwno, silai koka hwno, chwrai rokno, oro chwrai rok thangwi se marble nangphu. Chwrai rok hachalo tongtwtwi borok naisik khor tongkha tamo hoi soi wnglai kha nwi. Bong narwng kebo agugwi maya, tamo bagwi agugwi maya khe beer bottle khitaro, beer bottle boron phaikhe bwswk kwbangma. Nichoi borok plan khaiwi swkang baireno bong nogo beer bottle rok dai tongjak. Nwbo nwnglai khana, nwnglaijak pheklaijak wnglai khana. Hwnkhe obo hai khe borok attack khaiwi, borokno attack khaio, borokno silsai rwo je 16 Mandai Pulinpurni candidate paimani bagwi, bo kwplai wngmani bagwi, bo attack khai rwkha hinwi sao. Bini bachini khukno khna khna. Bo je time samani, o time o bo oro se mai chai tongkho, mai se charwi tongkho. Bini nokni borok se sai khna rwkha na ble, bo bahai khe obo hai khe fajil kok saya sa bongni tei kunu upai kwrwi. Chwng nugwi phai tongo borok, fajil kok sal brum brum phai tongo. Borok jaga jaga thangwi attack khaimani. Chwng bason rogo nuk tongo. Pura bongni je minister rok sudu se nai nai di. Thanai chwng nukha, chini minister Bikash Debbarma, polti tok khuktwi se khuknani. Aboni kok le bom ting tongkha ba, polti tok khuktwi khuknani. Tini Tipra Motha kwplai wng phaiya hakhe, tomungno BJP oro paikha khe, o BJP rok tini khoroksa ni nogo phano borok attack khaiya tongla khamu. Boiler khuktwi khuknai hinwi tini sai tongkha borok khugwi bo khibkamo. Tini Tipra Motha rok obo hai khainani thangya, obo hai khabo khlaiya. Tini borok sak sakno obo deraui sak sakno khlai lai borok sak sakno beri rimani chwng nugo. Tamoni bagwi hwnba oro chwng tatal kwbangma nukha, bum kok, bum khitar hwnwi samani bobo tatal, tini silai kok hwnmani bobo tatal. Hwnkhe borok tatal kok sauino obo hai khe dusarop khaiwi borok jephuru phano je Tipra Mothani thansa, Bubagrani thansano borok hamya khlainani bagwi borok chaitugwi tongo. Borok thani obono tei kunu kok kwrwi bongni. Aswkno hambai, hwnkhe obo tatal kok, belai kheno fajil, chwng bini bachini khugono khnakha, bini nok borokni khugono khnakha, bo tatal sara tei kunu kok kwrwi. Oboni je bo silchamani, o kokno bo immediately rosana nangnai je chini candidate 16 Mandai Pulingpurni je bono thangwi attack khai hwnwi samani, bo o kokno ma rosanai. Mandaini simi Molini kokthum, Chini Khorang.